Barangay. Ini po ang sa indong board member Vince Baltasar, kang probinsya ng Albay. Nagpapaabot kimaugmang Pasko asin masaganang bagong taon. 2, 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes, you look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, California gold. Found the light in me that I couldn't hide. So I want you to talk me out of the words. Every time you say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. 2, 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Get funky. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Rock that body, baby. Rock that body. Rock that body, baby. Rock that body. Rock that body, baby. Rock that body. Alright, liwat marhay na pagkaaga po sa Saindo Gabos. Welcome na digdi sa programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldawnin Sabado, 28 po sa bulanin Disyembre 2024. 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo. Simulcast over DWRL Radio Pilipino Legazpi sa pangaran ni dating konsihal Chigo Obido, sa pangaran ni RSM Cora Obido, dyan sa lado teknikal, yaon dyan si Darwin Obido, ako po ang sa indong lingkod. Amigo sa radyo, minabuelta digdi sa programa Alwin Masidalyo bit Alwin Double in short. Ibahan po tabi nindo ako, sundo kitang 8 o'clock this morning sa programang Tingog din Barangay Morning Edition. 2, 3, let's go! Rang katurog na lang, tapos na po ang taon 2024. Ako medyo medyo mamundo sa taon 2024 ko. Kadakol po tabi na mga nangyari. Kadakol na mga nangyari. Anday ko malilingawan ang taon 2024. Minsan lingaw ko sa birthday ko, ang taon 2024, di ko talaga malingawan. Digdi po tabi kita nagkaigwanin kadispisilan. Pero sabi ko nga ni, gabos naman kita nag-aagi dyan, pero siyempre kay puhanta na maging matatag. Matatag sa anuman agyat sa buhay, personal. Hege ha? Anyways, duman sa mga nagbe-birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na po sa Sendo Gabos. Sa mga may kamatian ngunyan, get well soon. Sa mga drivers na nakatutok ngunyan, good morning po sa Sendo Gabos. Advance Happy New Year sa Sendo. Kami po naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Dahil po nin pinagmamati na katibadan sa Sendong mga hawak ka. Mentras po nakatutok digdi sa 1FM 88.3. Sige ha. May mga issues ngunyan po tabi. Pero sabi ko nga ni Sendo po tabi, didiskason talang po tabi ang issue na ngani po na masabutan nindo, maaraman nindo. And issue po tabi na nagluluwas digdi sa satuya. So, kung makomento, kamo na lang po ang mag-comment. Kamo na lang po ang mag-comment kung ano po ang nangyayari sa kinabanay ni. Okay? Anyway, kadakol-dakol no?
O kaso hapon inutunta po tabi ini na issue na nagluwas yung second division ata kan Commission on Elections ano yan luwas po sa inquirer.net online yung inquirer na day na po tinugutan si dating Governor Noel Rosal na magdalagan bilang gobernador kan Albay, disqualified. So ano po ang magiging implikasyon kay ni makakasabay ba siya sa I think day pa man nagpupuon pag surat duman sa baluta. Pero kung siring kayan dapat po igwanin alternatibo ta diretsos naman yan sa irarom kan Omnibus Election Code. Kisay man na kandidatong nagadan, nag-file kan Certificate of Candidacy, nagadan, naparalisa, na day nakaya po tabi na magdalagan, magserbi sa posisyon, o na-disqualified, maski sisay po, tabi, pwedeng isalidang magkandidato sa posisyon, konsen po tabi, nawara susaro na kandidato. Ngunyan, sa pagi kay ni siguro dapat na pag-isipan na muna ni Governor Noel kung ano po ang dapat niyang gibuhon digdi sa naging desisyon kang COMELEC because may mga president na talaga, may mga president na nainot duman sa sayang mga kaso ta siya baga actually siya po lilinawon ko inita ngani po na magkaigwa kita nin ngani po na day kamo masala tabo ko kan fake news digdi. Maski sa Facebook po tabi pasensya na kamo ta ako talaga day ako nagpapara intrangon yan sa Facebook. Ang ginigibo ko ganyan is purely trabaho lang po tabi para digdi. Ngani na magiyahan kamo ta ngani na maaraman kan mga Albayanos, kan mga Bicolanos, kan mga Ligaspiños kung ano po ang nangyayari. Si Governor Noel Rosal pinagkontra na ini na may order baga sa COMELEC na yung mga may disqualification cases din na po nin papadalaganon kundi yung Korte Suprema nagruling, may TRO. Si Governor Noel Rosal may duwang reklamo sa iya. Inot yung pananaonin kwarta kan mayor pa siya kan panahonin pandemic na konsen po siya po convicted duman sa pagsuhay sa Omnibus Election Code, no? Pagsuhay desisyonan kang Korte Suprema na na-convict siya duman sa kasong ito. Ngunyan, kung hapotonin do kon igwanin inaapod na perpetual, ta kasi ang kaakibat perpetual disqualification. Ito po for 2022 sa ng kaso. So gustong sabihin 2025 na another issue. Ngunyan, duman sa ruling, day man sinabi kung day ka natutugutan na magdalagan sa public office. Panduang kaso po niya, ining pagbugtak kay Ibo bilang acting provincial engineer, mantang city engineer pa siya kan Legazpi. Na sinisyonan po tabi yan kabos, tinira siya, bako po yung Supreme Court, bako sa Supreme Court, kundi po tabi, Ombudsman, Office of the Ombudsman. Duman sa desisyon kan Office of the Ombudsman, tabi, siya, desisyonan po na may perpetual disqualification. Ibang kaso yan, pabayaan ta so indot na kaso. Perpetual disqualification sa lado po ni Governor Noel Rosal. Tapos po tabi, 1-year suspension para kay Mayor G. Rosal. So kan nag-file din Certificate of Candidacy, nagduman sa Supreme Court, lado ni Mayor Gov. Noel Rosal, sabi kan Supreme Court, dahil pwede na, dahil mo ilaag sa balota yung pangaran ni Governor Noel Rosal, tapos ni G. Rosal,
At kasi sa digdi, sa kasong ini, pabayaan tala si Mayura tama si sirbihan niya na sa 1 year sa kasong ini. Yung perpetual disqualification coming from the ombudsman, iyo po ito yung TNRO. Gustong sabihin, igwa po ng temporary restraining order tangani na i-overturn itong desisyon po tabi kan ombudsman para mentras. Kaya ganit TRO, temporary restraining order. So gustong sabihin, dahil na duman sa kasong ito, TNRO, kaipuhan na ikaag mo si Gov. Noel Rosal. Ngunyan po, ano ang naging disposition kang COMELEC? Ano ang rason kang disposition kang COMELEC? Naday mo ito pwedeng dut-duton because ang Korte Suprema, iyo po ang highest court of the land, siya po ang magdidesisyon, siya po ang ultimong arbiter. Siya po ang final arbiter sa ano man na legal issues. Kung duman po tabi sa inot na kaso, pabayaan tatamay TRO ini, sa inot na kaso, ura naman po duman ki sinasabi na permanent na disqualification. Wala po ki pinag-aapod na ano yan? Ade ki pinag-aapod na disqualification po tabi duman from running in any public office. Wala po. Perpetual disqualification. Dahil mo ito pwede, taduman po, ibang issue ito. Dapat, ang kaso po, maagi ka na, mapail ka na para sa, duman sa kasong itong natapos na desisyon ng Supreme Court, papail ka sa RTC, Regional Trial Court. O kung bako kumbinsido ang both parties, duman sa nagreklamo tapos sa pigreklamo, pwede kang mag-Court of Appeals. Iyan yung proper procedures para po sa inaapod niya to na due process of law. Di ba? Maski ba ko kita abogado, tatao man ako magbasa. Pagkaabot sa Court of Appeals kung pirang bulan, duman naman sa Supreme Court, duman naman kita po tabi bilang final arbiter. So gustong sabihin, di po pwedeng ulangon talaga yung pag-file kang kandidatura ni Gov. Noel Rosal para gobernador. Di ko aram kung nagdesisyon yung ano yan, yung COMELEC na day padalaganon. Takon day po o taandalagang kaini may mga final igwa man po tabi nin final igwa po nin mga legal process naman na pwedeng gibuhon yung kampo ni Gov. Noel. Sa pagi po tabi, kan pag-file na naman nin TRO, duman po tabi sa Korte Suprema. Kaya lang, ang issue digdingon yan, makaag na baga kan pangaran, maimprinta na kang balota, maimprinta na sa COMELEC kan balota, kung, for example, tinira kang division kang COMELEC, tinira naman po tabi, ura ka naman talaga sa COMELEC, talagang lunot. Tinira naman kan Inbang Committee kang COMELEC, o Korte Suprema, bantang nagahalat, maimprintan na kan balota po, gustong sabihin, desisyon ito kang COMELEC, di ka nakakakuapo ng TRO, gustong sabihin, di ka may bubugtak sa balota. Di ba? Dahil kami kakag sa balota, duman po tabi ang issue na iyan po, baura na yan sa kamot niya to. Okay? Sinasabi ko yun sa Indo po, tangani na maintindihan nindo, to be fair. Nganing maintindihan nindo, sa oras po na dai po tabi, makasabay sa balota yung pangaran ni Gov. Noel Rosal bilang gobernador, wala na pong kalaban si Congressman Joey Salceda. Ura ng kalaban po. Ura naman si Attorney Grex Lagman. Nag-file na po tabi. Dahil mo naman pwede na bawiun ito. Under oath ka na. Nag-file na po tabi kan sa iyang, ano ba yun? Sa iyang withdrawal. Nag-withdraw na. Si Gov. Lagman. Ura na. So, ano ang gustong sabihin po? Digdi sa Albay, ang gobernador winner by default.
Kung sa basketball, di nagabot sa kalaban. Di mo nabot sa kalaban. Gana na digdi si Congressman Joey Salceda, ura naman siyang kalaban. Ang labanan lang po tabi digdi is, kaya sabi ko dito nga na mailing din po ha, ang labanan na lang digdi sa vice-gobernador. Vice-gobernador, siyan mga vice-gobernador, yaon dyan si SM John Alegre, si Diday Ko, tugang ni Saldico, Congressman Saldico. Tapos igwapang saro sa 3rd District. Nalilingwang kumpirme ang pangaran. Pasensya na, tabi, honorable. Tulo na maglalaban. Pero digdi sa kuan, wala digding kwarta si SM John Alegre, orang pirak. Bala na kamo mga albayano kung siyang pumili. Orang pirak si SM John Alegre. Ang kalaban niya, Diday ko yan eh. Tugang diyan ni Congressman Saldico eh. Imposibleng deng pirak. Diba? Good morning, man. Si Mrs. O yan. Sige. Iyo. O, magabat talaga. Magabat. Magabato ng labanan. Pero dapat na maging kwandigdi. Sabi nga ni Potabi, ngunyan dapat na kitang mga albayano, dapat maging maikmat kita. Bako lang Potabi kwartaan, dapat ang pagbasihan. No? Kundi Potabi mag-isip kita. Mag-isip Potabi kita. Then akong ibang reaksyon dyan, kundi dapat na maging mag-isip kita ngunyan na mga albayano. Iyo po? Iyo po? Iyo tabi? Nakikiguga rin ako sadma. Nakikiga ko sadma. Gulpiso kuang ko Darwin. Gulpiso sintimus ko. Gulpiso sintimus ko. Pero blessing. Blessing ito ta. Siyempre, aram nindo ako, sa totoo lang, grabe ang kaipuhan ko man talagang pirak mo yan eh. Ngunyan na, Enero, December. Sa eskwilan sana, kaipuhan ko po tabi, 30,000. Oh. Kumbaga, solve na so ka ba nga? Susobrang ka ba nga? Solve na eh. Saka, kaya magayon ko magayon. Kaya nung nakikig talaga ako eh. Nakikig ako. Kung tunay ito, Darwin, salamat sa, salamat, salamat po kay kay Lord. Salamat sa samuya ng mga big boss. Big boss sa Radyo Pilipino. Salamat nun po. Oni po, may public service muna ako ha. Adigdi ini sa samuyang tiyoon. Tugang kan sa kuyang binan. Weekend burial announcement po to our family, relatives, and friends who want to visit and bid their last goodbyes to our beloved father, Romeo Altabano Antiquera. Here are the details of his final moment with us. Okay? December 25, 2024, ininagadan po tabi. December 29, 2024 po, and last night sa Ngunyan, Nabanggi. Kung gusto nito magduruman, so pamilya Altabano, Antiquera po, dyan sa Bangkiruhan. Dakulon digdi sa Legazpi, so nakantabay sa kuya. Pakitaraman na lang po tabi nindo ha. Gada na po si Chumio na Antiquera. Ha? Nakayaon po tabi siya sa Good Life Chapel, Barangay Salvacion, Tabaco City. Beside the kwan lang yan, highway.
Ang lubong po tabi niya is December 30, 2024, alas 2 din hapon. Burial Mass and Final Resting Place, Sanctuario de Albay Memorial Garden Incorporated, Cabagan, Tabaco City. We deeply appreciate all of your heartfelt condolences as we spend this time to thank God for my father's life and was shared to us in memories we shared with her. Sige, ali yan kay Weng. Si Weng. Antiquera. Okay? Alright. Ang inyong lingkod, Regional Director Rudy Albornoz, kasama ang buong DOH Bicol CHD family ay naghahangad ng isang ligtas at malusog na pagsalubong sa bagong taon. Ilayo ang sarili at mga mahal sa buhay sa pinsala at aksidente mula sa paggamit ng paputok. Gumamit ng alternatibong paraan ng pag-iingay tulad ng toroto, tambol, lata, kaldero o manood ng community fireworks display para iwas paputok. Gawin ligtas ang bagong taon dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Siring kan mga bagyong minalaog sa tuya, ang pag-abot kang Pasko, di itaman mapupugulan. Kaya maski anong mangyari, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. No storm can ever stop Christmas because no one can stop love. Nahihiling tapano sa lambang saro ang imahe kang kagurangan, kaya mas madali ang satuyang pagtarabangan. Sa ngaran kang bilugming pamilya, asin kang Provincial Government of Albay Family, ini po si Ate Glenda Ong Bungaw, minapaabot sa lambang pamilyang Albayano ning makahulugang Pasko, asin mapusong bagong taon sa gabos. Goodbye to me, Mansyag. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mansyag. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon. Bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulog. Sa bango ng charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath
Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS. Tiglig kita sa honesto. Progrex Lagman, aprobado na ka mga albayano. Subok na ang serbisyo, dakul ng natabangan. Pinadaba mo kaming totoo, dahil pinabayaan. Takulaon na tabang sa kasaratayan. Kaya basta tatak Lagman, magtibay ng servidor. Governor Grex Lagman, tunay kang mananauman. Sa puso mo ang Albay #1. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. From the official family of the Bicol College Daraga Albay, headed by the President Dr. Maria Luz Tabuena Macasinag, the faculty members and students, as we celebrate this Christmas, let us join hands together for our wishes that every family share and enjoy the blessings of peace and prosperity with one another. Merry Christmas and Happy New Year to all. From the Bicol College, Community of Daraga Albay. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisado ng mga broadcaster ng Pilipinas sa Philippine Standard Time. Gawa na kita nin 35 minutos lampas an alas 6. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easing
easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon. Bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Alright, balik ako digdi sa programa po. Iguanan kita nin 39 minutos. Makalampas an alas 6 nin pagkaaga. Digdi po sa Intirong Pilipinas. So, sa Lunes, holiday na naman. Holiday na naman sa Lunes. National Heroes, ano? Kuha na naman iyan. Ano ba yun? Kuha na naman. Kumbaga, double P na naman. 31. Ang 31 po is kuha na. Yan, special non-working holiday. Special non-working holiday. So mga taga-Kapitolyo kasod ba, mga ugmao na do. Mga taga-Kapitolyo nagka-receive na so salary differential so mga casual tapos job orders. Urog bahon, yay!
Oragmahon so. Mga taga-Kapitolyo Provincial. Tranquilo sa buhay. Saka bagasan. Tranquilo honoy. Salary differential. Saka. 75 pesos per day. Kasod ba ulay ko man si Gobernador Glenda Bungao. Sod ma. Nagpasiring ako sa Kapitolyo. But grabe talagang traffic. Nasabatan ko si Glenda duman sa may hall sa kuan. Maringya, mari. Olay kami tapos in-interview ko diretso. Itong so kuan. Dakulunan naglangkaw na dapo so ano yan. Napagaraman tama itong ginibo ni Gob Bungao na rinicall niya gabos na mga Green Guardians. Ito pa lang, so sobrang 300 para dit man sa nasukuan. Inda kung siya nagsusurildo sa iba. Yung man 2 million na sana kakuan. 2 million na sana po so naglalaog sa bulan-bulan sa quarry. Saka. Ngunyan, dapat, ang target po tabi, dapat 12 million. 12 million ang dapat na maglalaog sa quarry. Sabi ni Gob Glenda. Dapat 2 million yung maglalaog sa quarry. 12 billion. Sa 12 million, babarangaon pa manan, bako man sa provincial government. Tagagamiton ito po tabi, dakulo ng mga programa, graba para sa pag-eskwela. Baybay para sa mga senior citizen. Dakulon. Sa salud. Kaya po man talaga yan, sabi ko sendo, ang resources na yan, dapat pakinabangan ta. Iyo man ini ang pinakamagayon kay kay Congressman Joey Salceda. Sa entirong naging gobernador, Karalbay, si Congressman Joey Salceda, dating gobernador, 9 years. Dahil siya nakiaram talaga dyan sa kwan. Dahil siya nakiaram dyan sa, ano yan? Dahil siyang pakiaram sa, ano ba yun? Dyan sa, ano ini? Dahil siyang pakiaram po tabi dyan sa Kapitolyo. Dahil siyang pakiaram duman sa baybay tapos graba. Taka ito, narumduman ko, may pinasar na ordinansa dyan sa Sanggunian. Gabos na mga water channel, idrids nindo, tadain na magbayad. Yung baga, dahil ka na magbayad, dahil ka na magbayad, taan gobyerno pa nagbabayad. Halimbawa, ngaya, nag-asikaso kayan provincial government, ang nagpapadiriging kayan sa provincial government, magpaparabayad ka. Ang ginibo kay ito ni Congressman Joey Salceda, dating gobernador. Ang ginibo niya kay ito, nagkaigunin ordinansa, idreds gabos na ano yan, salog ang water channel halid dyan sa Mamitisan kan Bulkan. Pero ang inali nindong baybay tapos graba, darahon nindoan daing bayad, paala na kamo. Tranquilong kito, dainin issue sa kwarita, never na, sa totoo lang, si Congressman Joey Salceda kay ito, never na na-involve yan sa issue ng quarry. Nagpuon yan sa panahon ni Al Francis Bichara. Inda kung si Sema nakapasunod. Saka sundo po sa iyo iyan ang ikinaraot niya. Actually, so issue kang graba baybay. Iyan ikinaraot niya po tabi kay ito bilang gobernador. Aber daw, si Sian Mataram sa Indo na si Congressman Joey Salceda, never nagdilin siya dyan sa baybay tapos sa graba kay itong panahon. Itinaon na nga ni, bahala ka mo. Pira ngayon nagdalaog sa albay sa graba tapos baybay. Titawan man in permit, permit, dapat magbayad ka mo ng permit, bahala ka mo dyan. Diba? Iyan ang ginigibo kay ito ni Congressman Joey, dating gobernador. Iyon na yan ang ginigibo. Dito naglalaog po tabi because di siya nakikiaram. Di siya nagdidilin siya duman sa mga parabaybay tapos graba. O di siya naraot baga.
Natamay dangog ka mong kung ano man po tabi kay Congressman Joey na nagdilin siya dyan. Dahil. Dahil po, sa totoo lang, dahil po tabi siya, nagdilin siya. Ura. Kaya po tabi, kaya po tabi, magayon so dangog sa iya. Ka nagsurudo na po tabi, gulpi so dangog. Bye-bye, nagadiralin siya, kung ano-ano. Saka. Sundo ngo niyan, sabi ni Governor Glinda Bongao, sa panahon ko ngaya, may anong na bulan pa siya. Sa panahon ko ngaya, dapat kung igwa man dyan kimihuras, mapaduman ngaya ini sa tamang padumanan. Dahil siya, may task force siya ngunyan, ang namamahala ngunyan, bako man yung mga tao sa provincial government. Ang namamahala ngunyan, MGB, Mines and Geosciences Bureau po ang namamayo ngunyan. Iyon na, sinda na po ang namamahala ngunyan. Mines and Geosciences Bureau. Iyo po. Daing, kwan, dai. O dai na nga ngunyan kinagpapara, kumbaga. Kaya lang, pag nadakop ka na ikatrak na nadakop kang bako ka lisensyado, may problema ka. Pag bumultahon ka, sabi ni Governor Glinda, magbumulta ka ngaya. Ura na baga? Ura naman. May mga bantay pa niyan sa tinang puday naman. Taan problema digdi kasi kung nata nangyari yan, na nagparadirilensyahan, pati so, nawaran so provincial government. Paano? So, Green Guardians, may nagkapira dyan na, iyo po so, nagadirilinsya na. Alimbawa, kontak na baga so mga para pakwari, pira nga anong yung truck anyaon mo, o digdi ka nga maagi, o digdi ka na sa muya magbayad, kabanga, alimbawa magbayad ka ng 500, 250 sana, sukada so truck, o dudumang ka na sana, kada kubiko 250, pirang kubiko ngayon, 30 kubiko, 30 bagang kadaklan dyan na truck, Draculaon, 30 kubiko, digdi ka na lang, maagi da ka digdi, bagbarang-abanga. Kaya anong nangyari, imbis na 12 milyones so dapat bulan-bulan na magsakat sa provincial government, iyan na 12 milyones, dahil man ang 40% kan provincial government, 30 munisipyo, 30 man so barangay. Bako man yan talaga sa provincial government ka, boss. Kaya po, ngunyan, naparahay lugod. Day ka mo pwedeng magtaram na si ano yan? Si acting governor Glinda Bongao nagdidilin siya sa kwari. Day po. Tultul yan na tao. Abisar na babae, bidbid koan. Katrabaho ko yan kay ito eh. Tultul na taoan. Kaya kung igawa man kayo mga magluluwas ko ano-ano, kaya nga ni abo na makiaram. Nata sa mga gobernador kay ito, siya nakiaram, so engineer, so iyan. Sinda baga po tabi, direkta, iyan ko niyan da eh. Tiponon so, ano ba yon? Tinipon so, ano yan? Tiniripon niya po tabi gabaw so, ano ba yan? Mga guardians. Tapos nagmukna nin nagmukna po tabi siya nin kwan, nagmukna siya nin team. Magmukna nin team, kamo na ngayon magkwan, may taga-simbahan, may taga-simbahan, igwa po tabi nin taga Mines and Geosciences Bureau, may taga-Kapitolyo man. Imposibleng so supadi magdilin sa diyan. O day man madilin sa supadi diyan. Tayo nga ni bagayan so Hagad di Bishop Baylon,
na investigaran o ginibo na po tabi kan gobernador ngunyan. Okay, akon si Gobernador Glinda Bonggaw man po tabian sa sautan nindo na didilin siya sa kwari, di man kimaniwala sa indo kaan. Ako mismo bilang broadcaster, day ako maniniwala akong sasabihon nindong si Gobernador Glinda Bonggaw madilin siya sa kwari. Never po yan mangyari. Ikilala ko yan eh. Kilala ko yan. May takot siyan sa Diyos. Makatao yan, maka-Diyos. Kaya ngaya dapat na talaga ngayang bantay, makuan. Iyo po yan. Sa kabagasan. Sa kabagasan. Di muragan baga. Moragan baga ang pait. So sa mga masunod na aldaw, sa mga masunod na panahon po, aldaw, kuha na sana. Pag ini po, mahiling nindo, taan kwartang hali dyan sa kwari, ibabalik po. Sabi kan gobernador, ibabalik to ko ngayon sa tao. Ano man ngayon? Kay pon ko ngayon, di guwanin pondo dyan, tangani na magibo ko so, ano yan, so, sa kuyang programa na para sa mga albayano. Takaso hapon nga ni, pero ito, sobra 2,000. O ngunyan, igwapa eh. Igwapa. Makakareceive po tabi nin kwarta, cash, 2,000. Provincial government po yan. Bako DSWD, PSWD o nagtatao. Para duman sa mga community colleges, pamasahi lamang. Sa bagay, kung isipon mo, piraman sa ng 2,000 pesos eh. What is 2,000 pesos kung ilingon mo niyan? Uraman. 2,000 pesos. Sarong taririk mo, sana pagbalik mo, tapos na. Sarong talibong mo, sana pagbalik mo, tapos na. Diba? So anyways, sabi ko ni Sendo po, pinaka-importante tabi na maaraman ta yan, no? Masabutan ta, maaraman ta po kung ano ang dapat na mangyari sa mga masunod. Okay? Tayo man sana yan ang napaka-importanting bagay digdi sa satuya. Okay? Pero pasalamat kita ta bilising manggayod na anadyan na pa dyan, sumidyo may takot eh. Iyo, baga, sumidyo may takot sa mahal na Diyos, iyo yan ang importante. At sabi ko Sendo po, tabi, magayon po na siring kayan ang mangyayari digdi sa satuyang palibot. Okay? So, impeachment pala ni BP Sara Duterte. Baka sa Enero yan matukar. Pero kay puhan yung Congress talaga, magkwandig dito. Taday man pwede yan na pabayaan mo. Na pwede kang kasuhan ka. Pabayaan. Kaya lang, duda ako kay di na ining impeachment complaint na yan, tatrayon fo. Duda ko kayan. Bata si dating Presidente Duterte, ako ngayon maabogado sa aki ko. Ako ngayon maabogado sa aki ko. Saka ngayon. Huwag nga ka mong reklamo. Sabi yan kan, ano yan, kan Presidente. Ako nang yan maabogado. Saka, sa kabagasan. Diba? Siya na kunoan magiging abogado ni Sara Duterte, ni Vice Presidente, sa impeachment complaint. Tapos na ang laban. Tapos na po. Kulibat ko pa lang, so decision kan Comelec, sabi ko sa ito kasabago, yung administrative case, bako so sa ombudsman yung administrative case kwantabi, may disposition. Administrative case, itong administrative case, ito so
kaso ng nadesisyonan na kan Supreme Court na napirdi si Gov. Noel. Iya po. Iyon na po yan ang kuan. Duman na siya pig kuan eh. Duman na siya po tabi tinira. Okay? Admin case. Saka baga. Pero si Mayor Raji, daiman nakasabay. Tanay din ko digdi so kuan kan binaluwas na so mga nuisance tapos so mga disqualified eh. Binaluwas kan Comelec na. Tapos sa Legazpi wala man. So gustong sabihon si Mayor Raji Rosal diretso puan sa iyang laban. Ang kalaban niya si board member Kapitan Hisam Ismail. Siya po ang sindang doon maglalaban. Hindi ho disqualified digdi sa kwan. Iya po. So gobernador sana ang dinali. Okay? Kan Comelec Second Division. May mga kon pa man yan. May mga legal remedies pa man. Di ba? May mga legal remedies pa man yan. Ngunyan, nasa ang kamot an bola kaya nasa kay Gobna kung paano niya po tabi gigibuhon. I think yung kaso pag siring kayan, ang kaso ura naman ang sakamot kang Comelec eh. Administrative case tabi dumana yan sa kuan. Ura man sinda po dire. Nasa korte na yan, korte. Wala pa naman kinagpapail sa korte. Di man pwedeng kundi iyan na disposisyon na yan, pwede yan irani sa kuan. Irani sa Supreme Court giraray. Kundi bakasyon bagangon yan, paano yan? Bakasyon ko yan, paano yan? Pagdain na, automatic mag-printing na po kan baluta, tudas na. Dahil na po makakasabay so pangaran. Okay? Tudas na yan. Dahil na. Dahil na po. Pero sa Legazpi, diretso. Tayao na po. Makakasabay so pangaran. Taura man pigluwas so Comelec digdi. Okay? Solved na baka? Ngani na maaraman. Kan gabos. Kundi, sabi ko nga ni, ta second division ito kang Comelec, makwampa yan sa Korte Suprema siguro. Ang problema, yung timeline. I think December ay January 10, siring kaya January, magpupuuna kan ballot printing yung Comelec. Magpupuuna po tabi kan printing kan mga balota yung Commission on Elections. Di ba? Nagiging aktibuhon sa Comelec aktibuhon maray sa Comelec. Ngunya na mga panahon na ini. Morag sa Comelec, moragon. Nakakulikta na gayud sa ako kansendang mga bonus. Nakakulikta na gayud sa mga taga Comelec kansendang mga bonus. Ano yun nga naubo so bonus mi? Parehas man bagita nagbonus man kita. On minuto antes po mag-alas sa 7 din pagkaaga, taod-taod ang DWRL, Barreta alas 7. Malamig ang simoy ng hangin, kay saya